Hola, ¿qué tal amigos? Soy un oceanólogo y venimos al estero Punta Banda. Este es un ecosistema increíble, nos tocó marea alta. Venimos a explorar, a conocer la vegetación, a observar las aves y posteriormente ver si hay la posibilidad de andar en kayak. Esta es una edición de hiking educativo para que se sumen en la próxima por si les interesa y aprendamos de los ecosistemas, como les digo, que distinguen aquí a Baja California, y somos súper afortunados de poder estar aquí en estos ecosistemas.